नीली के चिंग हो केदा मन के बट along nang le tum ka do ka ve phan puthot nang deng pon thulo pini labang so ka ching ki ji than ke pang cheng pon pen ining along ko an lo ni ning karong pen si pleng set lo nang li la pen ni li mon ke bat chelang rap pet pen nona bang ke sir kep ang deng anta nang ke li lo ili tum angkang pi pen ke thek dam long la pen kar julong abang ke sir kep ang deng hello ke sung nai pu cricket along abang ke nervous 90s ang deng hello ke sung nai pu si chini dam stamela dak mon ke bat along abang ke bang putin bharat arat aningar lo alam pinaga potsi ining kirung ponta aka prekla nirila so alam pen sitami ningarong pikan lo mon ke bat pharui siang denga puthak sitami rat atum aningarong chipi pon rentilo nilipinang anakidu long iglo lapen phone call ta nangle bom lo pini ilitum ajadi ka amrit kal talon pon bom lo lapen aki mi alam chak deng pon pen aprang ta paprang pon bom lo la simon ke bat pharui siang deng aparman sitami nanglitum ahin pen bidi sore nang pidun ik bom non lapen nanglitum aning ke matha alam kachini jia phan nili nirening hang piklo nili nanglitum pen nangki pidun abidi surya phansi chonghong ik dinglo lapuson ka chonghong abang ke kai ki ta dulu sitami non aphong ka chonghong abang ke bat ik cheta sonlo nanglitum abidi surya lapen ke matha alam ke duan jang mi thong kep arni ke pad ponji man ke bat pharui siang deng abang ke kai ke ning do ver me ason si selam ponang po nili ga chinghon dedara man ke bat along ilitum suri amuluk aputhak chingki jithan pon long alang litum kaprek abang phu aphan kerap ja phan lo ame thang akai chihodai det lo penangana tumabang ke arlo suso mara tumaphan ke pacharli ja phan lo ame thang ke du ana pensiona tangkata chipi det lo komadne abang ke ame thang akai arjon ke chipaduk adihin ke du anta tomonti prin lapen marat marenga pia pharmansi chihodai det ta dulo ili tuma detalong ke plang ki phi mate khidat ke duatum ki duk ke lak arada phan kangpon ka jen supon labang so ke mesen asai abangta akang tu yang dengalong an bipon kapre ka phan ning ke parong jia phan lok ame thang ke du anason dan di ka chipi pon along thanga ki sung tawi la so jaini si ilitum bihek angkua hut pen sitami cv la pen dadichi ason ame thang pranmui anta dan di ka chipi alam karjulong lo jirpi jirpo atu non kai ki miahut medical science aja kong mate akira pena jok organ donation lake madua phansitami kai ki mi ki pipon thu isi ke the dung awar sa yeklo daki pudama bangke inut abang phu thi da phisitami jong se ame thanga bang arpum dan chipidet pulutangte hadak pen bang ner ke pen bang sir kep amunit atuma phan akai ki mi pipon hu ningkarong alama bang ke lapu hello piniarni det along organ donation aputhak rata tum chirok tok ke dua phai nang bat pom tanglo suri hinira kre ke thomaning kana hut ili tuma det along organ donation a case ke long pon laki suri phopenta agi jumla sitame suri hinira inkoira hinia ning kana hut labang so phai nang bat thusi suri kre phopenta aki ong thulo organ donation kachipi abang phu bang phi lapen alangi tuma hema soratum lapuson asai ke klempon abang ke mepik asai lon lapen chorovek nang je jirpi jirpo atum nili arji ding klipen lo nili ning ke hang lapuson ke mesen asai ke klem abang phu bang phiatum aninga lu alam kachini jia phan lapan labang so alam det arat ke du ana phanta ke sirpon kang tum lasipini man ke bat along inut inghon meme asupi aputhak lapan alang li kaching hon apeya pu atum anta ilitum along sidulo asar bura men ke sukhbir singh sandhuji lapan apeya mena bang ke suprit korji labang so ahem tun atum Punjab Amritsar along sikidu alang itum ko anlo ni arnam kardom kardi apisi labang so kang hon mimi asupi long iklo hem isi ta labang so au so phan kaching hon pen amenta ababat kor pusi hangpon iklo ababat puki pudam ke bang aphan ke rap ke pajir pensi kachera lapen bang ki sung ke boy pen ke pajok duna phansi ki pudam ababat alang li pirthi hache det pen ni thong ke brasir kep angatlang alang li labang so apir thi pen chi u tikang si dam jilo sitame sukhbir singh sandhuji lapen alang li hema sor suprit korji lapen alang li tum adon arab atum chelang pet pen isi ining nang kirung pon alam rai deng pon lo labang so alam rai abang kilapu hello ni thong ke brasir kep ata asupi abang arpuma long pen
organ donation ji aphansi cheparai pon ili tumalong nona por phone line na long Sukhbir Singh lapen alangli hema sor jitami tu to tangte alangli tumpen jingki ji than sina Sukhbir ji kardom प्रधानमंत्री के हाय सत श्री अकाल सत्रिय अकाल जी सुखबीर जी पिनी नीली मन के बात पेन का चिराप आलाम माथा दाम बो माहुद नीली माथा लो आबाबत आलाम चितामी कौन लो ने मुनित अफान अनिंग पारुंग पोंथे लासिनांगली इंगहो पेंसी कारजु कांग तुंग लो अथे हेमालोंग इसुपिया महंग नांग थेक लो पुलोते कौन लो ने इमांग का हेमान कौन लो ने निंग कारोंग नांग के वन पिपी चितामी इसुपी जोंगसी labang so pier thepen lapuan ke dam ta pulote labang so ke sung sitami ko alo ne ka chichak nangji labang so alam nilita chini lo nali tum lapuson alam rai ke deng pon aputhat nili sitami chini pa melo ke hai सर आर नाम के कोआन लोने आके में आओ सोसी निर्तुमा फान नंकी पीगलो कोआन लोने कांगहोन में आओ सोसी हेमा लोंग के वांग अमाहंग के थेक पेंसी नितुमता थेक लोंग लो अफुआ लोंग इसी आर्थुआ बांग लापुसन का चिठित दोको लासवा जोइने आनी nga bang theu lasini litumta manghu phronglo ao so a ogoprana bang meu lapen arje aboronta langme pik setame lapwana problem ki the jewan pensi ao so bang amahang nang theklo lasi ao so bang ke cheng ning korapli an abang ke thang the normalason setame arnisi men ani nga bang asai pipedatsi chington koklo lasini litum tong sekot pen hospital an ponlo hadak doktor atum alang phan revive mati puthot pareng thulo setame doktor atum phan setame kamatha apor nangkok lapuana so kibi pen lapuana ke thea problem ko puson si kelong lok luma puke men aning nang ke so dera jo alang phan se kelang je phan PGI Chandigarh long an poniklo hadak lapuana so kibi kithi kereng phan chesong bonlo setame ake so bangla puson pinaklo lapuana ki biao so aphan ke sekelangta sungkrunglo doktor atum bor ipiklo puthot kapareng thuji aphan ke ao so bang jongsi chiklojon trok adungarai posonte operation je aphan setame matha unji apotlo setame arna maning ke hanga bangke akaprek tahailo lasi nithom ke brasir ke plenga hut puthot aning ke so chelong thulok amatsi doktor atum ta pulo nona bangke ning ke the bangke jum piglo pusi lasi hala so hut niretum penanso chiruchar na pensi organ donation alama bang chingwai derlo nilitumta theglonglo lapwana so ki bisetame chepang tang pen aphong ki thi kereng pen chesong dunlo kedam lobon pupo setame puthot nang chereng thu potiti lasi nilitumta mathalo labang so pirthe ke wang kaprek akemang pensi ke wang ta helo puse la penilitumta kama tha tengsi dam thorlo lasi nilitum penanso banghini chingwailo labang so so abangar pomalong ki enmia son an puthot kaprek aphan ki pithuji aphan chisik ponlo athela bangso ausole avedet pusetame organ donate pen kaprek atuma kailong puthot kathe angatur wantu ta thek lasini tum PGI I administrative block along pachini damlo lapen alang tum lang thanun lo lapu ana ki biao so long pen ke akitnia bangsi enun choje pu arnam sinile tum aphan ningnang pathedun lo Guru Nanak Sahib si labangso atowar nang keja tahelopu chema thadam pensi labangso a decision deng ponlo guru panangli tumaphan lapusona ningang thin nangge paredun ateng pensi nali tumta klem paklang ponlo ake hai supriji du igma alangli pen chingkilong jima oh chingki kame sir hello sir supriji nili kardom na pajriglo kardom sir kardom sar lake nili tumaphan ningarong me alam lo nangli nili tumaphan nangka chingki ke nangli tumla pu anake thia saisi ke klem lo lasi nili tamathalo det angkang pia muluk sitami labang so alam arjudun clear lote alangli tum sitami kaprek akai ke rabdun ji aphan bor ipon pupusi nili te kroilo ababat pen lapuson nangka chirabdun abangke thep pikhang janglo sir lasita guru nanak badsha abidilo alang lisi la son alam rai ke deng ji aphan jakong horang nang pilo guru kelaka tum ahir jumi avite ajata chokche ahoklo sir ahoklo Sukhbir ke hai nangli hospital along do boma khud doctor nangli phan birta nang piteta phisita nangli okprana phan lapuan ka chema tha lapen nangli hema sor lapuan alam rai ke deng hai laki arnama hirjumi do veklo
Sir, ahok petalam ke lapuhan lo. Nila tumalong inut family friend do. Priya. Alang lita abang arogen, kedonet tang abang pilo. Alang lipenta nila tum penang analam chinilo. Komad ne jong si tilot lo pulutte halabang so kiti album ke me plong du titi. Kalite pibup titi. Sita labang so arogen komad ne aphan donet pitikang pulutang te laki keme pega sailo lapen. Hala so hut doktor lang kethan nila supi henlo. India angbong arta ki jum nai adorner lo pu arjulong pen nilimethang ningarong pikan lo. Lapen organ transplanta chun pamelo pu arjulong pen nilimethang ta cherome milosa. Sukbira ke hai non ke nangli supi abang along ke doke organi sivet lo lapukali. Nangli supi ke munit hejan kaching hona phur ki mo along kereng eta phur ki mo ason si dolo. Labang so ke mesen asai ke klema pot nili nangli phan nangli hema sora phan lapen nangli hem tuna bangphu do ana phanta churupa jureklo. Kurwang thu sir. Jirpo jirpi organ donation aphan ke the nei ke matha nangji alam ke lahel. Dambo ma huchitami komatni aphan ke akimi man de tahai. Lapen komatni akaya phan pajok dun un de tahai. Organ donation aphan kachong honga tum ke komen tusi apornan ke lipomapu. Apor ke patam aphan chong hong loi titi. Lasona hut komatni organ donation abang phu chitong lok pulute alang li phan ke arnam ason si theklong po. Jarkhana long rike do Snilata Chuduri sitame arnam ason nangche parjansi komatni abang phu akai ke pajok dun tang abang phil. Ningkan trokya brake thom arta ke pleng tang Snilata Chuduri amethang a heart kidney lapen liver dan chipi tekang. Piniman ke bad ajay mekalong alang li bong supo abhijit Chuduri ilitum along do. Tangte alang li pen chitong iksena. Abhijit ke hai kardom. Kardom sir. Abhijit ke hai nangli ki inut ape supo. Nangli pe ke nangli phan mahang nang pathek tekang lo. Lapen non chilo ta phijitami penang anatum achithe pitekang lo. Inut ape supo pu nangli methang ta chiru memi ta haipo. Ahok lo sir. Nangli pe alam nang chethan iktha. Kuson apora hutsi organ donation alam ke matha iklo. Nili pe ke Jharkhand havar Saraikela pu masap suarong along si kedo. Nili pai bahini ta hadak si kedo lo sir. Alang ningkan ingkoi rapha prang penta morning walk klembom. Lapen abi ching hoi si ada por 5 kilote morning walk aphan ke barlo. Hala so por hot inut motorcycle ke bega bang. Nili pe phan aphi pen patong te kang phe. Bang sojok apfualong penang an keso konang lo. Nilutum tong sekot pen Saraikela hospital along an palelo. Lapen doktor bang nilipai phan apfualong pe pen phan cheklo. Sita abie bangke bubom lang. Alang apirapar jiputek sedet ajok nilutum Tata Main Hospital along an ponthulo. Hala daksi alang liphan surgery ta claim lo. Gonta flikepanar kep ceden den aphi doktor bang nang than lo. Kereng jia phan abarsai jumrelo. Puthot airlipen Ames Delhi an ponthulo. Hala daksi nitroxy nerkep an keso celanglo. Bangso phi keso opposition mimucholo. Sita blood pressure bang low peak an. Labang so phi chini pamelo aphu tarlok se asai pikidel. Malam so phi doktor bang organ donation alam niliphan nangching kilo. Halo so hut nilipo phan than hai hidel. Sita phi anke thana koklo. Thande phi nilipo bang nangke thake akapre. Atheke reng era hutta nilipa bang organ donation phan aning hangpe. Penang anapor ke nilitum ningki oi dolo. Aphi pinang anapor counseling to det aphi puthot ningete do thulo. Atheke megdan ka chepia puthak nilipaya bang ham phanga sai long penang an anong ka chethang do. Bangso athesi nilipo bang ta la an ke the alam rai ke deng hailosa. Bang ko na phansi sai ke bang lo. Alang li chethe bong kidney hini ang thin la pen amekhini dan chipi tegang si bang phli amonit apran peyok tekang lo la pen bang hini amonit aphan mek pachachar tekang lo. Abhijit nangli pula pe nangli pe bang hinia phanta nili churulu. Pe pulote ame thangta bang aphan ame ke papranga bang lo. Sita I pe pier thepen nangki utekang lo pulote penang anaki sungkitu. Organ donation alam nangli pe ke klem tekang asai non det arlo atok anu anta chithang plupan lo. Nangli lason ke mesen asai ke klem thega pot nangli phan lapen nangli hem tun abang phudo anaphanta churupa jirlo. Lapen nangli po aphan nili hin pen kardom pa jirdam vektha.
Jogji sir, Jogji. Kurwang tu. Jerpo jerpia tu. Ni thong kebra sur keb arta ababat kor punon. Matening kan trok kebra ke thom arta isnilata chuduri punon. Alang li tumason dan ka chipia nokbi ili tumaphan. Ikai kering nang jia ke nang sot alam nang than tekang. Ili tumadet along piniar ni. Aki ong dunga mulugatum ok pran ki mesenji ake mangpen. Komat ni organ ka donate abang pu aphan chong hong ding situlo. Nili ningching samlo organ ka donate ke pa joy ke ji la pen aning ke parung ponjia phan ang tona det along isivet a polisi ke klem ponjia phan sitame sai klem pon bom labang so sai hin anat det along ria jo domicile ron kang thanjia phan sitame lam rai deng pon lasinon ke det along ajat along ria long sitame dam pen kisu det abang pu abang organ ka chi palong ji aphan register pon unpo sarkar pen organ donation aphan Arta trokebra popen akijum a arta a limit sitame kibi bidet japhan lamrai dengpon lahai ka bor iang bong nilidet arat aphan chuning rieklo organ donor atum aki ong dung a phaipen aprang nang bar ikno nang lilabang so isia keng kampen penang an amunit atum akai paring unji lapen kai paman unji nilikaching hon dedara non ke navratri apor jakong aphan kadom kardi apor Piniarni Bharat adet aja kong kimi ateng pen nang ceklang bomlo. Lada kethe dung arpu ke ilitum suarlo aja kong hello. Nona porla puson kano ne ajong than ilitum athengno nang klanglo. Nang litum social media along isia along ke chengsi suarlo loco pilot Surikha Jadab ji aphan thek iglong vek taipo. Surikha ji puthot isi Vande Bharat Express along sitame ke chengsi suarlo aluko pilot kachaman a record jibi ponlo. Labang so achiklo Producer Gunit Monga Lapen, Director Kartiki Gonsalves, alang nitum a documentary Elephant Whisperer, Oscar Anong A, Chipalong Dunpen, Det Amen Paklar. Det along puthot isiki chun tam thuke, Baba Atomic Research Center, a scientist, Ingjir, Jyotirmai Montipen Sitame, Chipalong Ponlo. Jyotirmai Ji, Chemistry Lapen Chemical Engineering, a Phil Anat, IUP Asia Kenangsot Anong A, Chipalong Ponlo. Labang so aning kan ke chenga hura matsi Bharat adet under 19 so arlo cricket team pen T20 World Cup chepai dun pen akimia phurki mo paman ponlo nangli tum jong sirat chari ahina nat langdam pulote isia kimi ke pangcheng Nagaland along do ponlo Nagaland along ningkan trucks kebra pho angbong ke cheng sia phan banghini so arlo atum pen kelik chepai dun pen assembly an chepali dun latumang bong pen inuta phan ke Nagaland Sarkar along Mantri Sitame Tekponlo Mate long riarat atum phan Kecheng sia phan Inut soarlo Mantri Sitame Pekponlo Jirpo jirpiatum Penang anarni aprang Nili Turkiye along Jikli tepo wang det penapi Fuladak kisung Kipo dun arat atum phan Kirap dun aphan Kedam kang tang kring asupi mar atum phan Sitame Kachitong awarsai long iglo Alang litum NDRF a squad along si Chipo okdun lo Alang litum kabor ilapen aja kong aputhak sumindarang kang pi along kiru pajero Bharat adet pen UN mission along Santi Sena mate Peace Army along women only platoon aphan sitame toydun lo Piniani det asupi maratum ilitum sonthom arai kom sai khi mate Army Navy Air Force along imethanga aja kong alama chepathir dun Group Captain Salija Dhami Combat Unit along Command appointment kelong abang phi ke chengsi so arlo Air Force officer chuman alang li long suri ke thom aghonta anbak applying experience do lason tak thak si Bharat arai kom sai khi along inut kang tangkring a captain Siva Chauhan sitame CI chen along ke ton ke chengsi so arlo officer chuman CI chen along temperature minus stroke cap an kedam GTT adim along sitame Siva chiklojon thom an ton ponpo jirpo jirpiatum labang sualis kit lapu anwa kiding ladak anutina puthak nang ke thanjia phan sitame sungkrung lapusan anutina suarlo ilituma supimar piniani Bharat lapen Bharat adet akemang hai khoi aphan jakong horang pipon bomlo suarlo atum labang suwa jakong hello kaching thura Bharat achithelo nili kaching hon dedarat non malom sumindar angkang pialong kang thir at energy mate renewable energy aputhak penang an chithan pon bom Nilisumindarang kang pia muluk atumpen kachitong ahut alang litum labang so asai ahin anat Bharat adet pen ke klem matha damun e pin kichun asai ang deng aputhak
nang chethan chimum ik व्यक्ति ti ke nang sot ke bharat adet solar energy a hin anat lapuan ke prapen aprang ke paprang dun ke isi ke the dung ki chuna sayang denglo bharat adet amunit ta tum ke hako pen ta arni pen ke nang sot ka che phudu ili tum ma det along arni aja kong aputhak scientist tum kachini dam la pen arni aphan kardom kardi ajutang hako pen nang ke do bom la hai kaprek adem along ke thek dam long ke jum pikan nile ning arong lo piniarni anutin det arat solar energy ke nang sot aputhak setami chini bom lo lapen alang litum clean energy along jirap chetu dun ingtung lo anutin ka board ila bangso a spirit hello piniarni bharat solar mission aphan aprang paprang pon bom lo maharashtra along ke do pune po dimalong lasonta taxi isi ke me pick ka board i nilining nangrung pon lo ladak msr ulip housing society atumpen cheparai pon lo alang litum hamphang along ki junalang lip lapen light ason son hamphang along ki en akenang sot ason hai hui non ke solar energy pensi pangcheng pon po lasu pen aphi la bangsu a hamphang along anutin chingrum pet pen solar panel chepari deng pon lo piniani lahaya solar panels pen aningkan wang surisri kep kilowatt hour electricity mate meri hing long pon bom lo labang so joini achiklu jon wang suripli kep an bak atangka an ke dam jok lot lo labang so joini hamphang along ke du anutina bang phu bang phi aphan setami ali nang du bom jirpi jirpo atum punia sontak taxi daman diwa long ke do diwa bang ke isi kaprek ajila itlo fuladak arat atum setami ke project asai klempen nang paklang nang litum chinita haipo diu ke somnath adung sidulo diu ke bharat adet ke chengsi la puson ajila nang cheman lo ladak anarlo apora hut ajada ke nang sot asai ki claim japan 100% clean energy hour sai si chu enpon bomlo diwalong labang so ke chun amontro sitami anutin ka bor ipon hello aprang ke ladak electricity ke paman japan resource katura do koktiti rada tum labang so akatura pen kachepa jok japan solar energy chipari deng pon lo ladak ke joy ki along le la pen penang ana building ajo solar panels parja pon lo lahaya panels pen diwalong anaro apora hut ko anma electricity kenang sot penta aki onga electricity ladak produce pon bom lo labang so solar project pen power purchase along kedamji kuti phokebra hinia tangka sitami pijok prot lo labang so joini tomonti prina phan sitami penang an traikom un lo jirpo jirpia to pune la pen diu pen ke klem pon tang la puson asai det angkang pi along kaprek adema jot sitami nang do bom lo lahai pen si ilitum chini dam lo tomonti prin la pen pirthi alir alon aputhak ilitum bharat adet arat ko puan si ardigi pima puke la pen ilitum adet non ke wangji auve atuma phan sitami cherok tok sidulo nilila puson tak thak anutina ka board i aphan ningar do pen akiro pajadiklo nili ke ching hon det arat apor along ke klem ke dam la pen phusar phisar ang thun sitami paprang pikan lo labang suang thun ilitum ajutang aphan kangthur ardigi pi la pen akimia keng kamanat paprang long chiklo jon jon nia prang kasia long la puson hakuang thun pangcheng kasi tamir kaching ruma porahut hakopen ang thun wang boma jutang la pen apur ki mo aputhak kasi la pen tamir along ri along katalon padupon lo ek bharat shresh bharat po akemang pen det aphan isi ing tangkring nang man lo ili tumang bong mantuni sitame inut pen anut ka prek ang bong chichini la pen chari rapet long pulote isivet mate iklevet asonsi chematha dam monang klangke gujarat along kaprek along ri along ta tamil sangamam padu ije bangso tamil sangamam jangmi kretroksi pen thongkep an duji gujarat along saurashtra tamil nadu pen kopise akachirap kidulo pu मन की बात नंकार जोरात atum matha tahai alama bangke hakopen ta tamil nadu prekjam along ri along saurashtra amunit atum ke do ke pathir doko alang li tumaphan piniyar nita saurashtri tamil amen pensi chinidam alang li tum kichu kijun ke do ke thak aboron piniyar ni anta asap sap saurashtra araje theklong la bangsu ke talon alam pen tamil nadu pen penang an kachuru alam thi nili phanang palelu madurai along ke do jaychandranji esoning paluchok alam toklo ningkan surya phi saurashtra tamil akachrap alam aputhak ke chengsia pharman komat ne ke matha lopusi alang lining jelo saurashtra pen kewang tamil nadu along ke pathir tang amunit atumaphan
karju aputhak suri tamil akorte ingjiratum aningarong piklo jirpi jirpo atum man ke bat karju arat atum asam pen kachirap aputhak nili nang thaneng tum lata isi ek bharat stress bharat aki mangaphan ingtang kring nang manlo virla chit borphukon ningkan pharupli mahang ke thek arni iritum katalon alam nalitum chinilo virla chit borphukon mughala riteng pen guwahati aphan pajoklo pinyalangli inut anok be aman det alo nang chithang bomlo kedam tangarni la chit borphukon akai aputhak ise ke tok akeng kam dengponlo chinilo te nangli tum manghu hakje lak plikebra pho an ise ke tok alu nang lolo laki isi jenis record along cheman lo pu arjudong pen nangli tum ningarong pikje lapen anpar ningkarong alama bangke lachit borphukon aputhak kaprek sonen koira ke thom alam pen ise ke tok alu nilipha nang lolo asemes alam pen anparta hindi english bangla bodo nepali sanskrit sanstali alam pen ke tok ise nang lolo laso ka bord ialong kado ka ve phanta nili ninga klong pen churupa jerlo nili kaching hon dedarat kashmir mate srinagar alam le chithan lote furadak alir alon lapen dal lake araje wangjui titi ili to mang bong pen majok sita dal lake kelang mi pialam kaita ningthap eji bon sita bangso dal lake along eson chithan mi alam dola dal lake lotas amir angkor kichumi alam ta ili tum chinida lotas amir angkor amen det arlo kaprek adim along prek jam amen si kachi ir kashmir along la somen ke nadaru pusi ki ir kashmir anadaru ke aniwangsi diman ke bad bangso adiman ke thek long pena jok bangso dal lek anadaru ka tiki atum isi fpo semarlo bangso fpo along bang pharuhini ra phokep chutiki bangphu atum do pinila so chutiki arar atum jetpen angtan anta nadaru chojor bomlo bangso asai kichun bomajok kashmir amen nongmeta wanlo lapen anpar sitami chutiki aratta chojor cholan ahin dimklong kachilong nangbat bomlo jirpi jirpo atum kashmir aratum kachutiki pen kachirap kido ason thot puthot non malom mithang ka bor ipen kelong aputhak penang an kanem pru aputhak chithan rentilo angnim kanem pru pu alam nili kopia potsinili kanengje pu naglitum mathata haije alama bangki kanem pru pulote angnim aphansi chinamta kipudam jammu kashmir doda district along isi bihekarong supidu dadak chutiki arat dasakpen mika abarim ajutang akatiki chuklem klem bonsiteme ajahak chutiki arat atum akaprekatiki jisi kematha alanglitum pluriculture mate mirarong katiki aphansi kematha piniladak surihini ra pharupho chutiki arat atum lavender se tikibo alanglitum central government erona mission pu akirapta longlo bangso akimi katiki chutiki arat aphan isi ke thedung ke jor kelan chithek longlo lapen pini lavender pen alanglitum ke claim kichun angnim kadem pru helowing adim anta ledam tanglo jirpi jirpo atum ilito mantuneta kashmir alam lotas amir alam mir alam angnim kenem pru alam chithan dam lote lotas amir athak kangni vet pe sarda aphan chematha dam alam ke doveklo pinangarni aprang kubwara along pe sarda mandir impu iklo hadagara tu mandir ke ki mahut penang an chirap dunlo la sosai ke mia farman jammu kashmir arada phan ninga klong pen hirjime hang iklo nili kaching hon dedara nona phong man ke bat ke lapu an chotlo ke bangji aphong nangli tumpen pharui siang deng ahutsi chetong ikpo nangli tum kaike ta bidi suri nanglo ikvertu theria chiklo ke huli pen chenglok navratri anta ronga je katalon ansi anu tinta chitudunlo arni kangthil ramjan sitame nang chengtanglo pinang anarni ya philote siri ram nawami ronga je sitame nang kelelo lasupena phi mahavir good friday lapen start nang lepo jangmia chiklo angbong man ke theke do bangkini amunit mahang ke thek arnita ilitum talandun jaba henia tumla ke mahatma jyotiba phule lapen baba saheb ambedkar pini azadi ka amrit kal apora hut ilitum alanglitum along pen kichardi lapen ininga chapathe dun akenangso ilitum arpu kaike ta ethengno si chibi ponangje jirpo jirpiatum non malom ajahak adimalong corona chitame nang bat bomlilo lasinangli tum ka do ka veta methang chire mek et lapen ke do ke thak chupang thir ver nangji monang klang mon ki bat pharu siang deng along le ilitum chitong thulonang tangte nagli tum ka do ka ve phanta churulo card